Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob mog tshua sawv daws na, zoo siab ntau tuaj qaib qus nyuam qhuav mus kawm tshuaj deb li deb los txog na kwv tij sawv daws na. Ces kuv nqa hnub no mus xwb, ces tsis muaj hnab ces kuv mus kawm tau hnub no mus deb kawg tom kawm tau peb yam, ok. Kwv tij sawv daws na, nej tos me os. De tau cov txiv no lawm. Koj thaij los ze pem no ib pliag tso soj. No, nej paub txiv dab tsi muab nej saib xwb na, kuv tsis qhia lub npe na. No, tsw tus mob heev, tsw tus ntshiab no heev tsawv tau tias muaj muaj qab hau na. Nej leej twg paub ces sau ntawv rau hauv qab na. Ua yog poob ntau luaj li. Ib ntsis, poob ntau dhau. Ib ntsis muab khaws cia, khaws cia xaiv cov no, khaws cia xaiv cov dub dub no coj mus cog thiaj tuaj thiaj tau siv. Teb chaws no tsis muaj ib zaug no no. Cov noob no qoom, no li, no li, no li. Pom puas meej? Cov no qoom, kuv nyob deb tsawv, kwv tij sawv daws na, cov no na. Tsw dawb, tsw txhawb tshaj plaws kwv tij sawv daws. Saib, saib no, tsw dawb tshaj plaws kwv tij sawv daws. Cov no mas nws siv rau tus mob uas, mob yeeg na kwv tij sawv daws, tus no na, mob yeeg na. Mob yeeg twb mob ib ce koj cia muab rhaub dej sov ntawm ntaud coj los zuaj ib qho no muab zaws, rhaub dej kub tsawv zaws. Ho yog mob yeeg mas koj muab ib qho me li no coj mus tsoo, ua ib qho kua me rau haus thiab zaws nkaug kom txhua nrho ib tsoom kwv tij Hmoob tshua na. Cov no tsis muaj, mus deb tshaj plaws thiaj muaj, khaws tau los. Cov no na, ib qho me me no, tus nqi faim 100 kwv tij sawv daws na. Tab sis mas yuav tsis muaj muag thiab os, twb tsis muaj muag kwv tij, ces lam hais na. Ho dhau ntawd los na, hnub no kuv mus kawm tau cov tshuaj, cov tshuaj me nyuam tau cua kwv tij sawv daws. Tshuaj me nyuam tau cua mas kuv twb muab xa tso nej saib na. Cov tshuaj me nyuam tau cua thiab uas mob pob zeb raum thiab los kuj zoo no na. Mas cov no tus ko mas kuv kawm dawb xwb mas kuv muab qhia nej dawb na. Ho dhau no los mas kuv los hais no seb nej cov ib txwm tsis tau paub mas ntshe zoo li kuv xwb. Cov tshuaj no na kwv tij, cov pob ntoos no, cov no ces zoo rau tus mob hlauv duav no na kwv tij. Hlauv duav thiab mob tsev tub no na kwv tij sawv daws na. Mas kuv tias hlauv duav ntshai yus lub duav hlauv yog cas no tab sis tsis yog kwv tij sawv daws na. Xws li muab tham kiag lub ntsiab tias thaum uas koj tus poj niam uas, xws li no na kwv tij sawv daws na, cov tshuaj no na, nej siab ntev saib os. Xws li tias uas tus mob no lawv piav tias hlauv duav no kwv tij, txawv tshaj li yus tsis hnov yus tsis paub li os. Tiam sis mas kuv thiaj nug lawv meej meej mas hlauv duav, hlauv duav niam hlauv duav txiv no na. Ces xws li tias hlauv duav txiv no mas kuv hais los hlauv duav txiv na. Hlauv duav txiv mas xws li tias koj tus poj niam nyob hli koj ces uv tsis taus li koj ces muab yuam ua no kwv tij. Koj ces muab yuam ua ces nws cia hlauv ib kaj nyuv hauv poj niam lub tsev tub los mus, ib co mus hlauv sab hauv, ho ib co mus hlauv tshwm plaws sab nraud ua kua si luj laws mas koj muab cov no rhaub dej ntxuav na, rhaub dej ntxuav thiab haus na. Cov no na, ho hlauv duav niam no ces yog thaum poj niam nyob hli ko ces nws sib sib zog khwv na, nws sib zog khwv ces uas thiab nws nqa ub no nqa hnyav ces poj niam kuj tawm poj niam lub tsev tub no tshwm sab nraud zoo li no na. Ces piav qhia no rau nej kwv tij sawv daws. Tshuaj no mas tshuaj tiag tiag kwv tij sawv daws, nej txhob saib no tsis khub qhov muag na. Zoo no nws yeej muaj taug thiab nws yeej kho tau tus mob ko. Xws li tias cov niag tshuaj noj tuag na, ob peb ris nplooj zoo ko noj ces yeej tuag, ces tshuaj no ces nws yeej zoo tshuaj npaum ntawd kwv tij sawv daws mas. Muab piav qhia rau nej na. Leej twg mob no ces tuaj muab sim saib puas zoo tso na. Ho raws li tus kws tshuaj qhia kuv no mas ua li nws tseem tham los txog tsev tos tuag na, mus rau lawv kho tsis zoo. Ok, ces muab piav qhia no ntsis rau nej saib no kwv tij sawv daws, nyuam qhuav nqa los txog ntua tsev no ntag.